dim ond bod efallai tyma bach llai o seis na beth mae margu'n iwsi fel ceffil. Dyma ni dosbarth cryf ar ail ddosbarth yn yr adran B o flaen y beirniad Margi Edwards y flwyddyn yma. Ac dosbarth yw y gorau, beth mae Margi yn edrych am yw gorau, yr Eboles neu Adfarch gorau yn yr ail ddosbarth o'r adran yma. Felly Linksbury Fantonia sydd ar y brig ar hyn o bryd. Dyw'r het hebyd diosg eto. Na, ac yn ail, Richard Miller a Heniath in the Mood. Mae'r ddoi nhw yn disgwyl yn gryf yn ei llefydd ar hyn o bryd. O'n i a fe newydydd Margi rhywbeth. Mae'n glir nawr bod i wedi gofyn i'r dosbarth i gyd. O na. Y rhes gyntaf o bosib. Y rhes gyntaf i gerdded mas, sydd i gael tyma bach o bellter, tyma bach o dywelwch yn ei ffen i gymaru, pwyso, mesur at y pellter na i benderfynu a dwi still yn hapus a tynnu y gaseg gyntaf tu flaen i ni sy'n cerdded a nôl mewn i'r safon cyntaf yn y dosbarth. Byddwn ni digon siŵr Owen falle bod Eboles Tracy Landon yn mynd i ddod a cadw i lle, ond bob tro wy'n gweud pethach fel yna, mae pethach yn newid, so well i fi ddim weid mwy. Beth wyt ti'n meddwl digwyddydd? Mae'n anodd dweud yn dwi, ond mae'r Eboles yma, mae'n tynnu sylw yn dwi, mae'n ferch i Wester Valentina. Dwi'n cofio honno'n gaseg brydferth iawn a ti'n gweld yr ansawdd yn dod trwyddo yn yr Eboles yma. A'r tad wedyn Linksbury Royal Charm wedi ennill yma yn y gorffennol. Felly mae'n linach cyfoethog iawn tu ôl i'r Eboles yma a ti'n gweld yr ansawdd hynny'n dod drwyddi yn ddi hefyd. Mae'r cam o gerdded yn bwysig iawn i Margi. Mae wedi gweud na cyn dechrau beirniadu. Mae'r gaseg oedd yn gyntaf ni'n gweld i'n cerdded yn arbennig. Gallai honna drafeili trwy'r dydd at y cam na. Mae'n ni off to. Margi wedi gofyn erbyn hyn i'r holl gyffylau gerdded. Felly'r ail res wedi cael ei gofyn i ddilyn hefyd. Iawn. Felly ni'n wastad yn gweld hynny o bosib yn y gorffennol. Ni'n gweld y res flan yn cael ei gofyn i fynd. Ond yr Eboles Linksbury sydd yn dod nôl fewn i'r safle cyntaf. A dim syndod, fyddwn ni'n dweud. Mae'r Eboles yma wedi dal llygad o'r dechrau yn cynnal ei hunan yn dda. Mae'n dal ei ffen yn uchel. Mae'n ffres iawn o hyd. Feddwl mae Eboles Flwydd yw i. Mae teulu Landons yn feiswr yn paratoi ceffil fyd. Yn ail, nôl mewn i'r ail yw Richard Miller a Heniath in the Mood. In the Groove yw wrth gwrs, dim in the Mood, in the Groove. Felly, trydydd hefyd heb newid. Phil Burns Rococo. Ac yn bedwerydd i brydfa Sianwood, John James, Sianwood Marsha. Ond dyma hi. Mae wedi cerdded i ffordd nôl i'r brig a wy'n cytuno gyda ti Owen, mae'n heiddi y wobr un. Os geiff i fe, wy ddim yn gweld bod Margi mynd i newid gormod. Mae wedi hala nhw mas i gael golwg diwetha cyn eithon ni mewn eto i'r spot cyntaf. Felly dim gormod o newidiadau. Dim newidiadau yn y tri cyntaf. Felly Linksbury sydd ar y brig, Linksbury Fantonia, nail wedyn Heniarth in the Groove, ac yn drydydd Phil Burns Rococo. A David James wedyn, mab i Frydfa Sianwood yn bedwerydd. Ceffil wedi dod fyny, dwi'n meddwl. Odi mae, odi. Ac yn heiddi fe wedyn ni wedi gweld y ceffil glas yn fanwl sawl gwaith mae fe'n ni fel da. Dewis rhwng y cyffylau cyntaf, Owen i fod yn deg, dim ar rhoedd wedyn ni, mae gwahaniaeth, dim y bach o wahaniaeth yn nhw. Ond Margi wedi bod digon clir, mae'n edrych am ceffil i farchogaeth ar ben bod yn adran Cymraeg B a nifel sydd o fewn yr rheolau a'r manylion sydd i weld yn yr anifel yma. Ond wy'n gweld yr Eboles gyntaf hyn yn glir o dan gyfrwy pan ddeiff i amser.
A dyma ni yn berniadu yr ail ddosbarth yn yr adran B. Mrs Margie Edwards, Brydfa Newydd, wedi penderfynu taw dyma yr eboles flwydd orau yn y dosbarth. A hynny yw Linksbury Fantonia i teulu'r Landons dod ger Ferryside. Ar ferch yn dyfe, Tracy Landon yn arddangos. A riban glas ar hyn o bryd. Y dyn yn y cap yn mynd nôl i'r un ardal. Ger Gyfyrddin, Richard Miller, Brydfa Henarth, Henarth in the Groove. Y ddoi gorau o'r dosbarth ar hyn o bryd. Yr un sy'n ail yn ferch wedyn i Twfeil Houston, y ceffil o Awstralia, a'r fam wedyn Henarth Toodaloo. A heb anghofio'r trydydd wrth gwrs, Philbins Rococo. Milcroft Rock, mae'n drwy dyfu y tad, a Rotherwood Rambling Rose y fam. Ond dyma'r un sydd ar y brig eleni yn nosbarth yr Ebolesu neu Adfarch Blwydd. Linksbury Fantonia, mae'n swyddogol. Mae'r rhosglymau yn cael eu cyflwyno i Tracy Landon a Linksbury Fantonia. Dyma ni. Ni'n mynd mlaen nawr i'r siawns i gael llun da, wy o hyd yn gweud. Mae'n werth cymeryd munud na ddwy i gael llun da, achos ar diwedd dydd ar ôl y cystadlu am sydd bydd pawb yn mynd gydre. Dyna beth bydd ar ôl gyda ti llun dros ben tân i ei atgofio y foment hyn yn tŷ yr Landons. Ie, a wedyn yn ail ar hyn y bryd yn cael ei cyflwyno gyda'r ail wobr Richard Miller a Marion Davies, Henarth in the Groove, a'r trydydd Philbins Rococo. Felly dyma ni yr eboles sydd ar y brig yn mynd ar wobr gyntaf, Linksbury Fantonia, yn eiddo i Tracy Landon o ochrau Cyfyrddin. A felly mae gyda ni ganlyniad yn dosbarth 32 yn yr ebolesu blwydd yn gyntaf. In first place in class 32 of the Welsh Ponies Billy or Gelding, we have 413, T. Landon with Linksbury Fantonia. Second place, 414, RL and DM Miller and Davis, Henarth in the Groove. Third place, 410, SK Kilburns Roderick. Fourth is 411, JC James Shanwood Marsha. In fifth place, 415, K&M Morgan, Ystrad Coffee, Lily Wen. Sixth place, 416, Max and Cecilia Olsen with Coat Shops, Torita. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi. Wel, edrych am ceffil a camed a oedd y beirniad Mrs Margie Edwards yn y dosbarth yr ebolesu neu Adfarch Blwydd, a wedi ffindio hwnna'n glir yn yr enillydd Linksbury Fantonia i teulu'r Landons o Gyfyrddin. Felly, please give your appreciation in the section B winner in the Yearling Billy or Gelding class 32 for T. Landon with Linksbury Fantonia. Carmarthen there, another win for the stud at the Royal Welsh Show. Does it ever get old? Never. You've got mum, dad, there's Laura, I saw your daughter running in the rings. It's a real family affair, isn't it? Yeah, it is, really is. Yeah. Well, I know you just said to me you are quite out of breath. You've got more running to do later. Many congratulations. Thank you A phoblo. very much. Thank you.